Evet arkadaşlar, şu an şöyle animasyonu kapatayım bir dakika. İki tane kafamdaki kurbağa ve şu saç saç diyorum ya, kedili kulaklıktan alacağını göstereceğim. Şu ilk önce kedili kulaklığı şundan al. Bu oyundan alıyorsunuz. Videoyu durdurup da şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Böyle bir tane şey var. Böyle işte kuaför gibi bir yer var galiba. Öyle. Aldım ama hiçbir yere bakmadım. Bakıyorsunuz, gireyim. Hatta giriyorum şu an. Şuraya gidiyorsunuz. Böyle mor bir tane bir şey lazım. Şöyle gidiyoruz. Ama beni bir yere çağırdığı için. Burası. Buradan bir şey alıyorsunuz. Buradan sonra bunu aldıktan sonra bunu üstüne tıklıyorsunuz. Buradaki birinci leveldekini tıklıyorsunuz. Böyle alınıyor. Böyle başarım da oluyor. Zıplama yerinin. Çıkalım. Şimdi mucizevi köye gireceğiz. Şifreyi söyleyeceğim bu oyunda. Yazıyorum. Biraz kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şifreyi bunu Glammer yazıyorsunuz. Sonra tike bakın arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Avatarlara girelim. Özelleştirdeki şeye girelim. Bakın. Bu iki tane şey geldi bana. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben gerçeğini söylüyorum. Hadi bay bay. Onların gibi yalan söylemiyorum.